Ikhlas tu jar kaya gula. Gula itu walaupun kada dihargai urang, gula selalu disalahkan urang, tapi gula tetap manis. Gula berbuat baik, nang dipuji urang, gula tetap manis. Coba kita masuk ke warung kopi, kopinya kemanisan, yang disalahkan siapa? Ini kebanyakan gula, lah kan gula disalahkan. Masuk pulang ke warung kopi nang hari kedua, pahit kopinya, yang disalahkan gula, ini kurang gula. Gula kada sarik. Sekalinya masuk ke warung kopi nang ketiga, gula dengan kopi pas ukurannya, yang dipuji siapa? Ah, ini baru mantap kopi orang ini. Nah, kopi yang dipuji, padahal gula yang berbuat baik. Kenapa kopi nang dipuji? Tapi tadi giliran pahit, gula disalahkan. Padahal dasar pahit jua gula, dasar kopi jua nang pahit. Tapi gula tetap manis. Yang sedih lagi, timbul giliran penyakit, gula pulang salah. Nah, ini kena penyakit gula nang tuha ni nya, kan? Bisalah kita kaitu. Disalahkan orang, padahal kita kada salah. Apa kada nyaman nah? Mobil Alphard dah. Rumah tingkat ampat. Bini baampat. Masih jua pamalar, luput hidup. Berusia umur kita kada panjang. Imbah mobil Alphard ambil urang. Rumah tingkat ampat ambil urang. Bini yang baampat gin dikawini urang. Yang sedihnya yang mangawini supir kita nang semalam nang kita sariki hari-hari itu. Ulun pernah mahadapi itu. Supir menikahi majikannya, ulun surang mahadapi di mana, di film Indosiar. Makanya pian jangan mencari supir tebungas pada seorang. Bila kita mati, kawininya. Awak maka tuhuk mengumpulkan harta. Kadada bawa mati. Apa nang kita bawa? Bersedekah kada suah. Bawakaf terpaksa. Bin laki anum maka nyamannya belingkun papagian kaya ular sawa, menikmati rumah tingkat ampat, mobil Alphard. Seorang apa? Takapit dalam kuburan. Apa nang dibawa? Gagal kalo. Makanya kita jangan pamalar. Ulun pandir bapandir wan sidin. Sidin manawari amalan. Jar sidin, handaklah guru dapat amalan. Amalan panjang umur. Handak ai ulun. Handak panjang umur, apa amalannya? Ujar sidin, jangan pernah berhenti bernapas. Ah, tu panjang tu. Dia mati ulun, urang bungul gin tahu ngini. Jadi itu pang ulun jaga, bila tahampas gelumbang tu, tarik napas. Bila naik haluan but pancung, lapaskan napas. Alhamdulillah, ulun jaga napas jangan berhenti. Alhamdulillah panjang jua ai. Jar ulun, adalah buhaya di sini? Ujar sidin, ada ai. Tapi guru kada usah khawatir ja, ada amalan supaya jangan tatamu buhaya. Jadi ulun handak ai, apa amalannya supaya jangan tatamu buhaya? Ujar sidin, yang penting guru ai ja kita tahu asal usul buhaya tu. Kalau kita tahu asal usul buhaya, kada pernah batamu buhaya, ujar sidin. Jadi ulun tanya, apa asal usul buhaya tu? Gampang guru ai ja, bila asal usul buhaya tu di kanan, kita ke kiri. Bila buhaya tu asalnya di hadapan, kita bebulik ke belakang, kada mau tatamu tu. Dalam hati ulun, sama awan nang semalam ni nang kada usah berhenti bernapas. Itu jelas ai kada tatamu udah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, takmir masjid, para imam, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada pimpinan Imam Junaidi rahimahullah. Beliau pernah berkata, "Arba'un turfa'ul abdu ila a'lad darajat, wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Ada empat macam perkara. Yang empat macam ini membuat terangkat pangkat hamba di sisi Allah, mendapatkan pangkat yang tinggi, sekalipun sedikit ilmunya. Mudir kita ini handak banyak beilmu tipis harapan, karena sudah tuha jua. Handak masuk ke punduk pesantren, pengasuh bepikir handak menerima. Umur 70 tahun sudah. Pikir pengasuh, ini kalau diterima hujung maharagu. Berusialah behiraan seminggu, ini pang nang diurus. Maka tipis harapan kita handak menggali ilmu sebanyak-banyaknya. Yang kedua, kita ni memang kada cerdas. Kada secerdas Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i itu cerdasnya, tidak ada yang didengar sidin kecuali langsung hafal. Kita itu kada sanggup, kada bisa kita. Maka Imam Syafi'i itu umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran lanyah. Bukti lanyah, ujar guru kami, bila sidin batangkuluk, surban ni tangkulukakan sidin ka kepala 5 menit haja, sebijian Al-Quran kelihatan. Berarti kan itu mahir banar. Banyak kita nang hafal Al-Quran, bila mang batangkuluk kadada harapan sebigian Al-Quran kelihatan. Berarti kita tidak secerdas Imam Syafi'i. Kita umur 47 tahun dah. Jangankan Al-Quran, alipan kada hafal. Juz amma tu kada hafal. Sembahyang jadi imam ayat belangganan. Qul ya, qul huwallah. Anak nang halui dibawa tarus. Bini dibawa pas rakaat kedua imbah membaca Fatihah, baamin. Anaknya babisik dengan mamanya, tapi kedengaran abahnya. Ujar anaknya, "Mak, mak, abah tu pasti membaca qul huwallah pulang." Lah abahnya gingsil ayat keanginan anak, pindah ayat. Inna a'taina. Cuman mencari a'taina kada tetamu. Tabulik-bulik inna, inna. Waduh, jar yang bini, gawat nang tuha nih. Kalau kada digani'i, kabila selesainya? Terpaksa yang bini manggani'i inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita kada cerdas. Teka-teki haja kada cerdas kita. Orang bilang, ulun gin bingung. Di sini guru ai katanya, kalau naik mobil, motor tuh, naik travel, naik mobil tambang, kada mau dibayari duit dahulu, kada mau. Bingung ulun. Kenapa maka kada mau dibayari duit dahulu? Rupanya duit dahulu tu kada laku lagi. Nang laku duit wahini. Han, kada nyambung kita. Lambat. Di Kapuas ulun dibilangi orang, di Kapuas ni guru ai ja makan sebanyak-banyaknya kada papa. Karena yang dihitung cuman lauk. Nasi kada dihitung. Lalu ulun menjawab hibatnya, di mana untungnya? Maka nasi kada dihitung. Kenapa nasi kada dihitung? Karena jar sidin kalau nasi dihitung ngalih. Berapa biji nang pian makan tu kada kawa mahitung. Berarti seorang ni bungul aja masih. Kada cerdas kita. Hanyar ni situ. Orang di sini katanya lauk nang apa haja memakan. Lauk itik makan, lauk haruan makan. Cuman kalau dicampur haruan itik kada memakan ja. Jar ulun apa bedanya? Lauk tercampur haruan itik kada memakan. Oh, rupanya lauk nang diharu itik. Oh, pantas ai mun haruan itik pang. Mun itik haruan kada papa. Ini haruan itik, berarti diharunya sudah. Han itu haja kita kada cerdas kita. Apalagi handak punya ilmu banyak. Tapi ada empat macam kesempatan dapat mengangkat kita derajat yang tinggi di sisi Allah, sekalipun ilmunya bebia ada. Maka kita nang kada pati beilmu ni jangan putus asa, mengharap rahmat Allah agar kita diangkat menjadi orang yang mulia. Jangan putus asa. Sampai ke mati kita kada boleh putus asa. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun tu nya kada pernah putus asa mengharap hasil kabunnya. Tanaminya niur, habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanamnya pulang niur tu, habis matian kena kemarau. Tahun dudi tanamnya lagi, habis matian kena banjir. Tahun dudi tanamnya lagi, akhirnya yang menanam matian. Orang bekabun sampai ke mati. Kita ini pun hidup sampai ke mati. Jangan pernah putus asa mengharap rahmat Allah. Liwat jalur ilmu kita kada kawa, cari jalur lain. Jangan putus asa. Kita bekerja, beusaha, kada maju, bedagang, bejual nasi kuning kada maju, jangan dipaksakan, cari nang lain. Mungkin bejual katupat Kandangan bisa. Jangan pasrah. Pokoknya terus cari jalan agar kita naik pangkat di sisi Allah. Sekalipun sedikit amal. Kita ni handak banyak baamal, dada harapan. Kalau Imam Ahmad bin Hambal saja, itu sidin baamal sembahyang malam kada kurang 300 rakaat. Kita dada harapan. Alangkah sembahyang tarawih bulan Ramadan tadi saja masih banyak yang mencilat. Kada selesai bulan Ramadan, ada nang parai dah. Ada orangnya datang malam ni, tahu ulun. Apalagi kalau sembahyang 300 rakaat sampai selesai, model kita tipis harapan. Ulun pernah maambil ijazah sembahyang sunat 200 rakaat semalaman, belum lagi dapat 200, ini 100, bilang asa tapacul kapala hintuhut. Kada dapat dibayangkan kalau sampai habis 200, apa nang pacul pulang. Kita kada sanggup baamal banyak. Wajar ai Imam Ahmad bin Hambal bakaramat sidin. Sidin dimasukakan ke dalam penjara kada salah. Kada salah sidin. Hanya disuruh mengakui Al-Quran, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, baharu, itu aja. Sidin kada mau, masuk penjara. Dipukul di dalam penjara tuh. Kada protes sidin, karena sidin sudah berdoa dengan Allah. Allahumma dullani ala tariqi shadiqin waj'alni min ibadikal mukhlisin. Sudah minta sidin agar dapat jalannya orang-orang yang ikhlas. Makanya sekalipun kada salah masuk penjara, sidin kada protes, bakaramat. Gurunya Imam Syafi'i garing. Disuruh Imam Syafi'i ajudannya untuk minjamkan baju Imam Ahmad bin Hambal di penjara nang dipukul tadi. Sakali dipinjamkan baju jubahnya, dirandam banyunya, dimandikan ke Imam Syafi'i, wagas. Bajunya bakaramat. Nang kita anak garing, randamakan baju, mandiakan, bukan tambah sigar, tambah uyuh. Kenapa? Lah kita kada bakaramat, amal kada banyak, kaya apa? Kalau Imam Malik baamal semalaman, kalau Imam Abu Hanifah baamal dua per tiga malam, kalau Imam Ali Al-Mursapi baibadah malam semalaman 60 kali khatam Al-Quran. Kita dada harapan, alangkah bulan Ramadan tu gin ai sakali bilang Batutuhukan sudah, lucut sudah mahapal, mahatamkan Al-Quran. Ini Imam Ali Al-Mursapi 60 kali khatam Al-Quran semalaman. Itu di luar akal ngintu. Nya ada pang wali itu nang diberi Allah sanggup mainat waktu. Waktu singkat jadi beganal, beluas. Kaya rahim mama. Rahim mama itu bisa beluas. Rahim mama tu halui haja. Tapi sanggup mengandung kita 9 bulan, kala lahir kita 4 kilo beratnya awan tambuni. Padahal halus. Boleh kita periksa kina parut bini awan parut kita. Lebih kurang ganalnya. Kadang handak ganal parut kita, karena bini kurus. Tapi inya sanggup mengandung 9 bulan. Kenapa? Karena ada rahim. Padahal sama pada beparut. Kita lelaki kenapa kada sanggup mengandung? Karena tidak ada rahim. Kita ni hidup dengan wali Allah tu sama waktu 24 jam. Sehari semalam tu 24 jam. Tapi sidin punya karamah sehingga 24 jam bisa mengembang, sanggup mengkhatamkan Al-Quran 60 kali. Ada pulang wali nang sanggup melipat jarak, jarak jauh ditempuh dengan waktu yang sebentar. Kada aneh. Seperti Kiai Khalil Bangkalan Madura. Sidin betemu dengan Syekh Nawawi Banten. Asik bicara ilmu, sakalinya kada sadar hari jam 3 lebih 5 menit. Sembahyang zuhur belum? Walah, kata Kiai Khalil, bagaimana ini? Kalau sembahyang zuhur di sini waktunya kada sawat, orang nyanda kada cukup. Jar Syekh Nawawi, bagaimana Mbah Yai, sudah kita sembahyang ka Makkah aja. Bagaimana caranya? Pegangan tangan, pejamkan mata, hitungan menit dibuka di hadapan Ka'bah dah. Kita di hadapan. Subuh ni kesiangan bangun, harunuman laki bini di kelambu, kayapa abahnya jar kita. Sembahyang di sini kada sawat lagi. Hari sudah jam 6 labih sudah. Matahari handak timbul sudah. Kaya apa am? Ujar nang laki, gampang, kita sembahyang ke Makkah aja. Kayapa caranya, jar yang bini. Sudah kita pegangan tangan, pejamkan mata, dijamin taguringan pulang. Kita kadada harapan. Liwat jalur amal kita tipis harapan. Liwat jalur ilmu handak naik pangkat tipis harapan. Tapi ada ampat kemungkinan yang dapat mengangkat derajat kita. Pertama, al-hilmu, punya sifat helm. Ada yang mengartikan helm itu tidak gampang emosi, tidak gampang sarik, orangnya penyayang. Jadi kalau kita ni bisa hidup penyayang, tidak penyarikan, ada harapan naik pangkat. Maka itu hidup kita besayang-sayangan, jangan besesarikan. Karena orang yang hidup besayang-sayangan, kaina akan disayang oleh Allah. Tapi kalau kita hidup besarik-sarikan, bukan bertambah nyaman, hidup bertambah sulit. Makanya Imam Ahmad bin Hambal ditanya, Imam Ahmad bin Hambal bertanya kepada Imam Khatim Al-Asam, apa amalan supaya hidup tentram, nyaman, damai? Kita sudah tuha ni, kita handak tentram hidup. Kada sanggup lagi kita banyak masalah, sudah tuha. Handak ai kita nyaman, handak ai kita lapang hidup nih. Karena usia sudah. Apa amalannya? Ujar Imam Khatim Al-Asam, satu, bila orang salah, maafakan. Jangan diharagu salah orang tuh. Bila kita haragu, kita sarik. Bila sarik, hidup berat. Sekecil apapun kesalahan orang, bila kita maharagu, kada mamaafakan, berat kita. Ni mik nang ulun ingkuti ni ringan, kada berat kada. Tapi ulun ingkuti tarus singkal jua, dua kali bapindah tangan dah. Karena diingkuti. Kursi nang ulun duduki ni barat, tapi ulun kada maangkat, kada ulun ingkuti. Nyaman ulun duduk di kursi. Padahal kursi ni berat daripada mikrofon nih. Tapi kenapa ulun singkal tangan maingkuti mikrofon? Karena mikrofon diingkuti. Ini kenapa nang berat maka kada merasa berat? Karena ulun duduki. Kesalahan orang, seberat apapun, kalau kita maafkan, kita kada haragu, lapang. Nabi itu disakiti, Nabi kada maanggap, kada maharagu ngintu Nabi, dimaafakan Nabi. Gunung batawar handak manyakiti, ujar Nabi, jangan. Nabi berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Nabi kada menyimpan sarik. Para aulia Allah, nya kada menyimpan sarik. Maka hidup nih kada sedih hati. Yang baulah sedih hati itu kita menyimpan sarik. Maka sarik jangan disimpan nih. Bila disimpani, hidup berat. Tapi bila kita kawa kada menjadi sarik, seberat apapun orang menghina kita, kada apa-apa. Malah senang kita. Kenapa? Mendatangkan pahala. Bila orang menghina, kita dapat pahala. Apabila kita sabar. Apabila kada sabar, luput ai jua. Makanya kita jangan bemarah-marahan hidup nih. Besayang-sayangan. Kal walid ma'al walad. Seperti sayangnya orang tuha dengan anaknya. Sayang orang tuha dengan anak tuh sepanjang masa. Makanya kita anak ini tidak akan pernah bisa membalas jasa orang tuha, kada akan pernah. Makanya kita cuman disuruh berbakti dengan kedua orang tuha, bukan disuruh membalas. Karena kalau membalas kada hingkat kita. Jasa orang tua tu kada kawa dibalas. Kasih sayangnya kada kawa dibalas. Maka itu kita yakin suksesnya kita sekarang ini tidak terlepas daripada doa dan berkah kedua orang tua. Kada bisa terlepas. Maka kita jangan pernah membenci orang tuha sekalipun orang tuha itu punya masalah laki bini, anak kada boleh umpat campur. Rupanya mama bakalahi wan abah bacarai, anak kada boleh. Anak kada boleh memihak. Boleh menasihati, tapi kada boleh membenci salah satu. Bila membenci, ketulahan. Walaupun inya salah, melakukan kesalahan, inya bakalahi laki bini satu kesalahan, itu urusannya. Tapi kita anak wajib masih menghormati kawitannya. Nang laki-laki kita hormati, kita berbakti, nang bini-bini kita hormati dan kita berbakti. Kenapa? Karena kasih sayang orang tuha tu kada seimbang dengan kebaikan yang kita lakukan. Bukan tanggung-tanggung. Apa nang kada kita miliki, dimiliki orang tuha, kasih sayang kada sama. Orang tuha tu sayangnya wan kita nyawa taruhannya. Kami di sana, ulun tulak ke daerah Tanjung Balai Karimun, berseberangan dengan Singapura dan Malaysia. Ulun diandak di tingkat nang kaampat kah, hotel di tepi laut. Pagi-pagi buka jendila, kelihatan bangunan gedung Singapura dan Malaysia. Itu gelombangnya di atas 3 meter. Waktu ulun menyeberang jam 4 sore, handak magrib sudah. Biasa 45 menit sampai ke seberang. Ini sejam setengah hanyar sampai. Apa gelombang kaya bubungan rumah kecungkungan kaya gunung. Seumur-umur ulun kada suah melihat gelombang kaya itu. Nang ada biasanya kan gelombang begulung. Kalau begulung nyamannya memainakan masih bot tuh. Ini kecungkungan. Awak di dalam lubak gelombang. Di hadapan maungkung gelombang sudah. Bila diteruskan termasuk haluannya ke dalam banyu gelombang. Terpaksa mencari lubak pulang behiring. Naik pulang begamat, masuk pulang ke lubang, cari pulang behiring pulang. Tangah 2 jam hanyar sampai. Ulun bilang asa malihat malaikat Izrail dah. Ulun mau haja saku tamat riwayat di sini. Cuman untung ulun ada dijulungi amalan oleh kawan yang ada di Martapura kemarin sampai ke rumah ulun. Rombongan anggota dewan. Inya ada risis di Jambi sampai ke rumah. Sakalinya ulun pandir-bapandir wan sidin. Sidin manawari amalan. Jar sidin, "Handaklah guru dapat amalan, amalan panjang umur." Handak ai ulun. Handak panjang umur, apa amalannya? Ujar sidin, "Jangan pernah berhenti bernapas." Ah, tu panjang tu. Dia mati ulun, urang bungul gin tahu ngini. Nah. Jadi itu pang ulun jaga, bila tahampas gelumbang tu, tarik napas. Bila naik haluan bot pancung, lapaskan napas. Alhamdulillah, ulun jaga napas jangan berhenti. Alhamdulillah panjang jua ai. Nyebrang pulang ke Tanjung Batu, pas dekat seberangan Pulau Batam. Sakalinya di situ ada anak-anak bermain-main di tepi sungai. Disambar buhaya seikung. Kawannya jangankan membantu, tahambur bukahan. Abahnya dari kejauhan melihat itu nang disambar anaknya karena pinandu bajunya. Disasahi sidin pakai pisau. Sakalinya buhaya benyalam. Kada terima sidin, walaupun tahu anaknya sudah mati, kada terima. Ditajuni sidin. Wani manajuni buhaya. Masuk sidin banyalam ka lubang buhaya. Buhaya tu kada mau timbul, diritiki sidin di parut. Galianan loko naik. Begitu naik, cucuk sidin di mata. Melapas. Rupanya buhaya tu apabila dicucuk di mata, melapas. Baik buhaya laut atau buhaya darat, sama aja. Cuman cara menyucuknya tu kaya apa? Nah, itu nang masalahnya. Tapi ulun diberi kawan amalan di Kotabaru, seberang Batulicin. Ulun handak menyeberang ke seberang pantai namanya. Diantar dengan speedboat angkatan laut. Dimasukkan ka bahu ulun ni baju pelampung. Berarti kan ganal gelombang nih. Maka sudah bebaju pelampung belum apaan lagi. Takutan. Ada di mobil ulun betanya dengan guru situ. Jar ulun, adalah buhaya di sini? Ujar sidin, ada ai. Tapi guru kada usah khawatir ja, ada amalan supaya jangan tatamu buhaya. Jadi ulun handak ai, apa amalannya supaya jangan tatamu buhaya? Ujar sidin, yang penting guru ai ja kita tahu asal usul buhaya tu. Kalau kita tahu asal usul buhaya, kada pernah batamu buhaya, jar sidin. Jadi ulun tanya, apa asal usul buhaya tu? Gampang guru ai ja, bila asal usul buhaya tu di kanan, kita ke kiri. Bila buhaya tu asalnya di hadapan, kita bebulik ke belakang, kada mau tatamu tu. Dalam hati ulun, sama awan nang semalam ni nang kada usah berhenti bernapas. Itu jelas ai kada tatamu udah. Nang masalah ni kada tahu. Tapi sidin wani maambil anak di muntung buhaya. Sudah mati anaknya diambil. Tauling kepala orang di atas. Siapa nang sanggup merampas jenazah di muntung buhaya kalau bukan anak kandungnya? Kadada harapan. Maka itu kita bersayang-sayangan. Tidak ada di hati kita itu suka melihat orang tertimpa musibah, kadada. Kada ada di hati kita senang melihat orang tertimpa masalah. Kenapa? Karena kita hidup bersayang-sayangan. Bila hidup bersayang-sayangan, hati selamat daripada menghendaki orang sengsara, maka naik pangkat di sisi Allah. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sedang duduk-duduk dengan para sahabat. Sakalinya Nabi bepandir. Jar Nabi, ni kada lawas lagi bakal datang calon penghuni surga. Dihadangi oleh orang. Sakali dihadangi, siapa yang datang? Ternyata orang biasa. Sahabat Amr bin As bingung, apa amalan orang nih? Maka Nabi mengatakan, ini calon penghuni surga. Tapi sahabat Amr bin As kada wani batakun. Hari kadua duduk pulang bersama para sahabat. Nabi bapandir pulang. Jar Nabi, kada lawas lagi bakal datang calon panghuni surga. Sakali datang yang semalam pulang. Cukup 3 hari baturut-turut, sahabat Amr bin As kada sabar. Datangi sidin laki-laki nih, ditanya sidin, "Apa amalan sampiyan maka Nabi mangakui pian ni calon surga?" Ujar sidin, "Kadada, kaya pian haja jua, malah di bawah pada pian. Cuman ada yang ulun miliki," jar sidin, "hati ulun ni selamat daripada manghandaki urang sangsara. Itu haja. Kada ada sedikit pun senang melihat seorang sangsara, apalagi sebab dirinya. Karena hati selamat, maka selamat masuk ke dalam surga." Maka itu kita hidup pertama, supaya naik pangkat hidup bersayang-sayangan, jangan ada dendam. Satu. Yang kedua, amalan supaya nyaman naik pangkat di sisi Allah, walau kada banyak beilmu, kada banyak baamal. Wassakha, hidup pemurah. Karena ujar Nabi, "As-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar." Orang yang pemurah itu dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh daripada neraka. Maka itu, orang pemurah itu disayang Allah. Kada bisa kita maanggap orang sugih yang pamurah itu maanggap pandangan rendah, kada bisa. Walau sidin kada alim, sidin kada banyak baamal, tapi sidin senang membagi duit untuk kebaikan agama, untuk kemaslahatan agama, untuk menolong orang, sidin pamurah, itu tidak bisa dianggap gampang. Kenapa? Itu kesayangan Allah. Makanya tidak salah kita hormat kepada orang sugih yang pemurah, itu kada salah. Kenapa? Lah Allah sayang. Karena Allah sayang, manusia sayang, surga parak, neraka jauh. Apa kada luar biasa? Jadi walaupun ilmu kada banyak, amal kada banyak, kita sugih, pemurah jadiam. Bila pemurah, naik tu pangkat di sisi Allah. Tapi bila pemalar, gagal naik pangkat. Maka itu kita mun sudah telanjur sugih, jangan maharagu pemalar. Amun pemalar diharagu, gagal kita. Talanjur sudah galang ganal kaya talunjuk, kalung kaya kalingkingan, jangan pamalar lagi pian. Mun masih haja pamalar, rugi. Barusialah umur kada panjang, mati lakas. Laki kawin pulang. Kalung pian nang kaya talunjuk tu dipakai bini anum. Galang nang kaya kalingkingan dipakai bini anum. Bungas banar bini anum tulak ka acara resepsi pernikahan. Bungasnya hahanjilum, senyum sana sini. Saurang maka di kuburan, kada tabawa napa-apa. Tuhuk bakikih bacari duit, ditanya, "Kau kamanakan duit?" Kada kawa manjawab. Kada suah bawakaf, kada suah basedakah. Bini anum maka nyaman, bila inya mati kena ditanya, "Dari mana kau dapat galang hanyar?" "Warisan bini tuha," jarnya. Nyaman inya, Bu ai. Makanya mumpung sugih, jangan pamalar. Kami gin nang lalakian gitu jua. Mun sudah talanjur sugih, kada usah pamalar lagi. Apa kada hi nyaman nah? Mobil Alphard dah. Rumah tingkat ampat. Bini baampat. Masih jua pamalar, luput hidup. Berusia umur kita kada panjang. Imbah mobil Alphard ambil urang. Rumah tingkat ampat ambil urang. Bini yang baampat gin dikawini urang. Yang sedihnya yang mangawini supir kita nang semalam nang kita sariki hari-hari itu. Ulun pernah mahadapi itu. Supir menikahi majikannya, ulun surang mahadapi di mana, di film Indosiar. Makanya pian jangan mencari supir tebungas pada seorang. Bila kita mati, kawininya. Awak maka tuhuk mangumpulakan harta. Kadada bawa mati. Apa nang kita bawa? Basidakah kada suah. Bawakaf tapaksa. Bin laki anum maka am nyamannya belingkun papagian kaya ular sawa. Menikmati rumah tingkat ampat, mobil Alphard. Saurang apa? Takapit dalam kuburan. Apa nang dibawa? Gagal kalo. Makanya kita jangan pamalar. Ma naqasa malun min sadaqatin fatasaddaqu. Ujar Nabi, tidak akan berkurang harta nang engkau sedekahkan. Fatasaddaqu, maka bersedekahlah olehmu. Niscaya royal kita untuk agama, royal Allah menambahkan. Sekilas saya tahaddus bin nikmah. Ulun kan dari tahun 95 maajar di Al-Baqiyatus Shalihat Kuala Tungkal. Bulik dari Pekalongan tahun 95. Kiai saya menyuruh saya bediam di situ. Pengasuhnya almaghfurlah Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara. Basepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Sapupu sekali. Maajar di situ waktu bujangan. Sampai wahini baanak tiga, bacucu tiga, minantu tiga. Jadi babulik asal baduduaan di rumah. Makanya bila ulun tulak, bini surangan di rumah. Maka ancaman baparai hulo. Bulan Rajab baparai. Kasian urang rumah surangan di rumah. Rupanya kaitu kita nih. Asalnya surangan, kemudian badua, baanak, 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 rami. Ujungnya badua haja lagi. Ujungannya surangan ai pulang. Babulik asal. Jadi anak handak diulahkan punduk surang. Karena anak tiga sama munduk berataan. Minantu tiga. Bisa haja maajar di pundok. Istri saya maajar jua. Ulah pundok. Kada baduit tapi modal wani. Duit ada 17 juta haja, wani. Pasang pundasi. Hanyar tinggalam pundasi, alhamdulillah. Ada undangan ke Banjarmasin tahun 2021 tuh awan Abang Helmi tuh yang menyambut ulun pertama di bandara. Nah, sampai wahini. Tapi ngini ulun kada mengiau sidin karena ulun becabut-cabut dari Samarinda. Hari Selasa handak bulik. Alhamdulillah, tabangun dua tingkat, mahabiskan duit itu mungkin ada 400 lebih. Sakalinya menajak pulang di sebelah. Ujar urang rumah, maraha pundasi haja. Sakalinya alhamdulillah, ada haja rajakinya, selesai tiga tingkat, 1 M. Imbahnya ada pulang duit, manajak pulang 15 kali 17, pundasi haja maraha seadanya. Sakalinya dapat pulang undangan di Banjar, taka sini pulang. Ancam handak bamandak, kada jadi, tadi mencor lantai tiga. Ternyata bila kita mengeluarkan duit untuk agama, ditambahi. Bila mengeluarkan lagi, ditambahi. Makin royal kita mengeluarkan, makin royal Allah menambahi. Bila kita bamandak, bamandak jua. Bila pamalar, dipindah Allah ke lain. Ada hadisnya dalam kitab Mukhtarul Ahadis. Dan ulun mengalami, kada tebayang bisa membangun pondok pesantren. Jadi bila ulun ceramah, dibirii, kada gin ulun membangun pesantren. Kena dibirii pulang, bangun lagi, birii pulang, bangun lagi. Ternyata ujar Nabi, tidak akan kurang. Masih ya kaya bahari, masih kaya bahari. Maka itu, kalau kita berusaha menjadi orang pemurah, walaupun belum termasuk pemurah, maka pangkat naik. Karena pemurah yang di sini dikehendaki pemurah yang ikhlas. Nah, kita ni ikhlas kah, kada kah? Ini pang dipertanyakan. Ikhlas tu jar kaya gula. Gula itu walaupun kada dihargai urang, gula selalu disalahkan orang, tapi gula tetap manis. Gula berbuat baik, nang dipuji orang, gula tetap manis. Coba kita masuk ke warung kopi, kopinya kemanisan, yang disalahkan siapa? Ini kebanyakan gula, lah kan gula disalahkan. Masuk pulang ke warung kopi nang hari kedua, pahit kopinya. Yang disalahkan gula, ini kurang gula. Gula kada sarik. Sekalinya masuk ke warung kopi nang ketiga, gula dengan kopi pas ukurannya. Yang dipuji siapa? Ah, ini baru mantap kopi orang ini. Nah, kopi yang dipuji, padahal gula yang berbuat baik. Kenapa kopi nang dipuji? Tapi tadi giliran pahit, gula disalahkan. Padahal dasar pahit jua gula, dasar kopi jua nang pahit. Tapi gula tetap manis. Yang sedih lagi, timbul giliran penyakit, gula pulang salah. Nah, ini kena penyakit gula nang tuha ni nya, kan? Bisalah kita kaitu. Disalahkan orang, padahal kita kada salah. Adalah di hati ini merasa kesal. Kita nang berbuat baik, orang nang dipuji. Adalah kita menuntut, bila kada ada, itu orang ikhlas. Nah, ini nang kita ngalih mengejarnya nih. Makanya kita berusaha, berusaha, berusaha belajar. Kenapa? Jalur ilmu kita kalah. Jalur amal kita kalah. Jalur pemurah jadiam. Meurus hati masing-masing aja. Bila dapat meurus hati, baamal ikhlas, insya Allah naik pangkat di sisi Allah. Yang ketiga, wat tawadu, naik pangkat di sisi Allah sekalipun amal sedikit, ilmu sedikit, merendah diri. Maka itu kata Imam Malik bin Dinar, "Ihbas salasan bisalasin." Tahan olehmu, cegah olehmu tiga macam perkara dengan tiga macam perkara yang lain. Apa dia? Al-kibru bit tawadu. Cegah sifat sombong di hati dengan merendah diri. Jangan kita punya sifat seperti langit. Kenapa? Lah, kita di bumi. Kita orang rendah. Kita bukan berdiam di langit. Kita bediam di bumi, di tempat merendah. Isyarat hidup harus merendah. Bila kita meninggi di atas, gugur ke bawah. Makanya merendah dirilah. Karena kita diciptakan Allah dari tanah. Sehebat apapun kita nih ada kurangnya. Tapi sekurang apapun orang pasti ada lebihnya. Sekurus-kurus ikan. Ikan napa nang kurus? Ikan sapat. Nang diulah iwak asin tuh, nang haloi kaya ibu tangan tuh. Sekurus-kurus ikan, setipis-tipis ikan, pasti ada dagingnya. Kada kawa kada. Mun kada badaging lain ikan. Itu tulang ikan kan ya. Tapi dibalik pulang. Selamak-lamak ikan pasti ada tulangnya. Kadang-kadang ikan lamak takaras tulangnya pada ikan kurus. Orang nang kada banyak punya kelebihan, lembut. Orang yang banyak punya keistimewaan, kelebihan, keras. Kada magan sedikit kada, mancalang mata. Sedikit haja, sarik. Anak buah terlambat datang, bemamai. Ikam kenapa lambat datang? Ini sudah jam berapa? Masuk jam 7, kenapa jam 8? Ikam jangan main-main begawi. Bila ikam main-main, isuk masih telat, kupecat kau begawi di sini. Karas kan? Begitu bosnya lambat datang. Orang sudah begawian, bos belum datang. Datang jam 9 pulang. Wanilah menyariki. Ujar nang pekerjanya, kenapa bos kau lambat datang? Kau bos ai ikam bila isuk lambat datang, kupecat kau jadi bos. Jadi harapan seorang pecatnya bedahulu. Berarti kan orang nang sedikit daging, tulangnya lembut. Yang banyak daging, tulang karas. Makanya peluang orang sombong itu karena punya kelebihan. Bila sudah punya kelebihan, sombong bisa datang. Tapi kalau tidak punya kelebihan, sombong berkurang. Maka sekecil-kecil orang ada punya kelebihan. Sebesar-besar kita ada punya kekurangan. Maka dalam kitab Hidayatus Salikin tuh, kita ni bertemu dengan makhluk Allah pun kita jangan merasa lebih baik daripada makhluk Allah. Batamuan kita awan hayam. Kita pun kada lebih baik dari hayam. Hayam itu ada punya kelebihan. Hayam tu kalau kamarian anaknya dikumpulakan, diiritnya bawa masuk ke kurungan hayam, sehingga anak hayam sampai sekarang kada pernah bekeliaran malam. Suahlah kita melihat ada anak hayam bekeliaran di malam tahun baru? Yang bekeliaran anak siapa? Kada lebih baik kita daripada, ha, boleh nyambat ulun. Di mana kita harat? Kita baik di mana? Maka cegah merasa baik, karena kita asli kada baik. Hayam tu punya kelebihan. Kalau subuh anaknya dibangunakannya bakapak bangunan anak. Buka kurungan hayam pagi, mana ada hayam nang guring? Coba buka lawang kamar anak, masih mangaruh lagi guring. Masukakan ke punduk, malandau ai masih. Tuhuk gurunya manyasahi. Bangun bapuat, pindah tampat banar ai. Ka higa lemari guring. Kenapa ulun tahu? Ulun pengalaman. Mengontrol santri itu pengalaman. Ulun di sana, kalau inya kada mau bangun, simbur. Tadi hilang, kemana orangnya? Higa lemari, simbur pulang. Sampai kamar bemirik, Pargum, Persatuan Guring Melandau. Hah. Berarti kita ni kada lebih baik daripada, nah, di mana baiknya? Kita bertemu dengan kucing pun kada lebih baik kita daripada kucing. Maubati jangan merasa sombong. Kucing tu kanaah. Inya menerima apa adanya. Handak diberi buntut iwak makannya, tulang iwak makannya, kepala iwak makannya, daging apalagi. Kadang kita makan ditungguinya. Kena giliran ada kepala ikan baung masak asam pedas, dikucup, kucing mahadangi kitik-kitik buntutnya. Pilit-pilit matanya, wah, jar kucing ada harapan nih memakan kepala ikan baung. Paling tidak lendir dengan isangnya masih ada. Cuman nang ini nih pemalar banar urangnya. Habis dikucupnya kepala ikan baung, beberubut isangnya. Nah, kucing bengiau, ngiau, jar kucing, tinggali, tinggali, oi, jarnya. Kalinya habis isangnya dikucupnya. Tetinggal kerongkong lagi, timbainya ke samping. Dua kali kucing mengapungi tajuramba. Dimakannya tulang tu, nyaman sapalah tulang tu. Tapi dimakannya, imbah mamakan kucing, datang inya, ngiau ja, terima kasih janya. Han, antara dua lah, kada ngiau, bebungulan, ya bisa jua. Saurang kada paham jua bahasa kucing. Kada pernah mengeluh, kucing kada pernah mengeluh. Berarti kan kita kada lebih baik daripada, ha. Batamu dengan anjing pun Imam Syibli rahimahullah. Imam Syibli ini orangnya luar biasa. Batamuan lawan anjing. Anjing ni handak menyeberang di jambatan dari sana ke sini. Sidin handak nyeberang ke sana. Kada jadi sidin menyeberang. Hijaakan sidin anjing menyeberang hulu. Murid Imam Syibli betanya, "Kenapa pian maka mangalah wan anjing?" Ujar sidin, "Anjing tu ada punya kelebihan." Dalam kitab Kasyifatus Saja, kelebihan anjing tu ada 12 macam. Kalau ulun terangkan sampai subuh kada selesai, karena ulun kada hafal. Satu di antaranya, anjing kada pernah melupakan jasa. Anjing kada pernah melupakan kebaikan. Ada kitab menerangkan 3 hari haja anjing diberi makan ni dengan baik, 3 tahunnya kada melupakan. Ada kawan kami maharagu anjing, lawas banar sudah. Anjingnya tu maasi. Sakalinya meninggal dunia, diantar ke pemakaman, anjing tu umpat. Hudah habis pemakaman, urang bulikan, anjing betinggal. Jar ading ulun yang menyaksikan, kemarian hanyar bulikan anjing. Magrib pang. Isuk pagi datangan pulang. Kamarian hanyar bulikan. 7 hari baturut-turut anjing tu di atas kuburan tu pang, ungkung-ungkungan dudukan. Cuman tahu am, entah membaca Yasin kah, tahlilan kah, itu kada tahu lah. Kita maka am kawitan yang betaruh nyawa melahirkan kita, mengganalakan kita meninggal dunia, ternyata yang memandii urang lain, yang membungkus urang lain, padahal kawitan kita 2 tahun kita dimandii sidin, 2 tahun kita dibajui sidin, ini terakhir kawitan kada handak membajui, padahal membungkus kain kapan aja kada handak. Kita setiap hari man 20 kali kawitan maangkat. Sakali maangkat jenazahnya batutunjulan, yang mikul ka pemakaman urang lain. Coba lihat mama kita, tulak urang aruh bakilikan anak. Sakali maninggal, orang mikul di kuburan, orang yang menjaga. Habis menguburkan bulikan, inya bulik jua. Mana ada batinggal. Tahun dudi hanyar mailangi pulang. Berarti kita tidak lebih baik daripada, nah, bertemu dengan orang gila pun kita lebih baik daripada orang gila. Maka itu kita supaya naik pangkat, kita merasa rendah, merasa rendah, nanti pangkat diangkat oleh Allah. Adapun amalan yang ketiga, waktu sudah sampai, akan kita sambung pada episode selanjutnya kapan-kapan. Nah, ada wani jua ulun bajanji, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.